Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videoma hoş geldiniz. Ben kullandığım ve gerçekten faydasını gördüğüm kürleri veya ev işlerini, aklıma gelen bütün her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bugün sizlerle bal, karabiber ve limon karışımını öksürüğünüzü anında kesecek yetişkin çocuklarda kullanabileceğimiz. 2 yaşından altı kesinlikle kullanılmıyor arkadaşlar. Daha önce bu videoyu çekmiştim ve çok uzun olduğunu düşünmüşsünüz, 6 dakikalık. Bu sefer dedim daha kısa çekeyim ve sorulan sorulara cevap vereyim dedim. 4 aylık bebeğe verebilir miyiz demiş arkadaşımızın biri. 4 aylık bebeğe kesinlikle verilmiyor arkadaşlar. Bal kullanılmıyor. 2 yaşından küçük çocuklara bal vermiyoruz. Ona farklı pekmezde tereyağı verebilirsin. Çok ama çok az. Şöyle çay kaşığını göstereyim. Çay kaşığı kadar, yarısı kadar hatta. Onların bünyeleri çok zayıf olduğu için onlara kullanılmıyor. Ben 1. sınıfa giderken kullanmıştım oğluma. 7-8 yaş, yani 4 yaştan başlıyor arkadaşlar. Şimdi hemen uzatmadan başlıyorum. Sabah ve akşam olmak üzere. Dilerseniz bunu gece yatmadan önce verirseniz ya da tüketirseniz bunu tüketin. Havluyu göğsüne ve sırtına ısıtaraktan koyun arkadaşlar. Bunu da verin. İnanın yarım saat içerisinde faydasını görmüş olacaksınız. Ne kadar etkilidir diye sizlere söylüyorum. Yarım saat içerisinde bile ne faydasını göreceksiniz. Benim oğlum çok aşırı öksürüyordu. Ben ne yapsam diye düşündüm. Yine böyle sizler gibi YouTube'dan araştırmaya baktım. Ne yapabilirim? Karabiberi arkadaşlar söylemeyi unuttum. Şöyle yarım çay kaşığı, şu an ıslak olduğu için kaşığımız fazla gibi görünüyor. Şöyle kaşığımızın ucuyla, daha da büyük kişiler varsa bunu tam yarım kaşık olacak şekilde verebilirsiniz. Benim oğlum 8 yaşında olduğu için ben şöyle kaşığın ucuyla kullanıyorum. Çok az bir şey. Limon damlatıyorum, limon suyu. Bu karışımı iyice birbirine geçene kadar karıştırıyorum. Bir 5 dakika dinlenmesine ya da 10-15 dakika dinlenmesine de herhangi bir sakınca yok. Böyle iyice birbirine geçiyor arkadaşlar. Bir 10-15 dakika sonra verebilirsiniz. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olur, bildirim butonlarını açarsanız bundan sonraki paylaşacağımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Karışımımız bu şekilde. Şimdiden çok geçmiş olsun diyorum. Küçük bebeklerimizde kesinlikle denemeyiniz. Videoyu dikkatli izlediğiniz zaman, aralardan atlatmadan izlediğiniz zaman arkadaşlar yorum yazmanıza gerek kalmayacak. Bütün cevaplarını zaten videomun içerisinde veriyorum. Onun için bu şekilde yapabilirsiniz. Hayırlı günler diliyorum.